las canciones más controversiales de los 60. ¿Recuerdas cuando esta canción te enseñó lo que es la rebeldía? ¿O cuando entendiste el mensaje de esta otra? Ambas tienen algo en común. En su momento, fueron sumamente controversiales. Hablamos de canciones que hicieron que se hablara en susurros, que se protestara en las calles, que se cerraran radios y que hoy seguimos recordando por sus fuertes mensajes. Hoy vamos a recorrer juntos las canciones más controversiales de la historia del rock y descubrir qué las hizo tan problemáticas. 12. Blowing in the Wind de Bob Dylan. Escuchar la voz de Bob Dylan en este tema siempre nos recuerda a la radio sonando baja en la sala, una tarde tranquila, y una pregunta que seguramente marcó tu juventud. ¿Cuántos caminos debe recorrer un hombre? No era una canción para bailar, era como una conversación que te obligaba a mirar hacia adentro. En aquellos años, el mundo hervía. Marchas por los derechos civiles, noticias de una guerra que se iba enredando, discursos que prometían paz mientras los titulares hablaban de violencia. Y este muchacho flaco, con su guitarra y su armónica, se atrevía a preguntar lo que muchos adultos evitaban decir en voz alta. La letra no daba respuestas, y quizá por eso dolía más, porque cada pregunta parecía dirigida a ti, al vecino, al gobierno, a todos. Había algo profundamente humano en esa forma de reconocer que la injusticia estaba allí, frente a los ojos, y que tanta gente prefería mirar hacia otro lado. Bob Dylan escribió Blowing in the Wind en una sola tarde, sentado en un café de Nueva York. Tomó la melodía de una canción tradicional y le puso esa letra nueva, cargada de un significado revolucionario. Muchos jóvenes la cantaban en marchas, tomados del brazo, pero también sonaba en casas discretas, donde hombres y mujeres la escuchaban en silencio, preguntándose en qué momento el mundo se había vuelto tan complicado. Antes de seguir, nos gustaría saber cómo te llamas y qué edad tienes. Déjalo en comentarios. ¡Sigamos! I Can't Get No Satisfaction de The Rolling Stones. En cuanto suena a ese riff de guitarra, corto, insistente, es como si volvieras a estar en una habitación llena de humo con un tocadiscos luchando contra el ruido de fondo. Satisfaction, una de las muchas joyas de los Stones, no era elegante ni educada, más bien era un quejido, una forma de decir algo no encaja. La voz de Mick Jagger rompía el hechizo de perfección que muchos querían vendernos. Decía que, por más que lo intentara, no lograba sentirse satisfecho. Y nosotros, los jóvenes de entonces, entendíamos exactamente de qué hablaba. La historia detrás del riff es bien conocida. Keith Richards soñó con él una noche, medio dormido en un hotel. Se despertó, lo grabó en una pequeña grabadora y volvió a acostarse. A la mañana siguiente, allí estaba, uno de los inicios más famosos de la historia, nacido de un sueño. Satisfaction escandalizó a muchos padres, molestó a varias emisoras y fascinó a una generación que empezaba a desconfiar de lo que le vendían. No hablaba de grandes ideales, sino de una incomodidad íntima que los jóvenes abrazamos al instante. Suscríbete al canal si te gusta al menos una canción de los Stones. 10. The Times They Are A-Changin' de Bob Dylan. Don't speak too soon for the wheel's still in spin. En los 60, todo parecía estar cambiando demasiado rápido. La ropa, las ideas, la forma de hablar, incluso la música que sonaba en casa. Y Bob Dylan apareció de nuevo, esta vez casi como un mensajero, diciendo lo que todos sentíamos, pero no sabíamos bien todo expresar. Los tiempos ya no son los mismos. La canción era un aviso. Llamaba a senadores, padres, madres, a todos los que tenían poder a que prestaran atención.
Decía que una nueva generación venía empujando fuerte y que era mejor escucharla que intentar frenarla a la fuerza. Muchos jóvenes la tomaron como himno. La cantaban en reuniones, en marchas, en parques, y al mismo tiempo, en muchos hogares, esas palabras causaban inquietud, porque nadie sabe muy bien cómo reaccionar cuando el hijo dice que el mundo viejo ya no le sirve. Dylan escribió este tema pensando, conscientemente, en crear un himno. Quería algo que sonara inevitable, como una campana anunciando el cambio. Y por eso la construyó con frases sencillas, directas, casi bíblicas. The times they are a-changin' no prometía que el cambio fuera fácil ni dulce. Solo decía que era inevitable, y aquel muchacho no se equivocó, a pesar de que hayan intentado callarlo. 9. Heavy of Destruction de Barry Maguire. Desde los primeros segundos de Eve of Destruction, la voz rasposa de Barry Maguire sonaba como un aviso urgente. No hablaba de sueños, sino de pesadillas, de la sensación de que el mundo estaba al borde de hacer algo irreparable, algo tan común en la juventud. La letra recorre guerras, racismo, odio, hipocresía política. No deja nada afuera. Parece un noticiero cantado, pero sin esa distancia fría de los presentadores. Por eso mismo, muchas emisoras se negaron a poner la canción. La acusaban de derrotista, de antipatriótica, de desmoralizar a los soldados y a sus familias. Y, sin embargo, se convirtió en un éxito enorme, señal de que muchos necesitaban escuchar esa verdad incómoda. Eve of Destruction fue polémica porque no envolvía el miedo en lindas palabras, lo tiraba sobre la mesa. Si la recuerdas sonando en la radio, quizá también recuerdes la mezcla de angustia y alivio al escuchar que alguien, por fin, admitía en voz alta lo que tantos sentían en silencio, que el mundo parecía caminar al borde de un precipicio. 8. For What It's Worth, de Buffalo Springfield. Tal vez no recuerdes el título al instante, pero cuando suena esa guitarra suave y entra la voz, la memoria se despierta sola. For What It's Worth tiene el tono de alguien que habla en voz baja, mientras mira por la ventana una calle llena de tensión. La canción nació de disturbios en una zona de ocio, en una ciudad soleada, donde jóvenes y policías empezaron a verse como enemigos. Pero la letra captó algo más grande, esa sensación de que cualquier pequeño roce podía convertirse en una batalla. Muchos la asociaron luego con marchas contra la guerra, con protestas por derechos civiles, con todo tipo de enfrentamiento entre ciudadanos y autoridad. La música tenía esa rareza, servía para una esquina concreta y al mismo tiempo para todo el país. En realidad, la letra fue escrita por Stephen Stills después de ver de cerca esas tensiones en una famosa calle de Los Ángeles. Nunca mencionó la guerra en la letra, pero con el tiempo se convirtió en una de las canciones más ligadas a las protestas de la época. Si la vuelves a escuchar hoy, quizá te traslade a esas noches en que encendías la televisión y veías imágenes de gente corriendo, sirenas, humo, y te preguntabas hasta dónde podía llegar todo aquello. ¿Cuál es tu canción de protesta favorita? Déjala en comentarios. 7. White Rabbit de Jefferson Airplane. Por aquellos años llenos de ruido, nadie imaginaba que una canción de un conejo blanco conquistara el mundo. Al principio, la batería marca un paso firme y la voz de Grace Slick te lleva de la mano por un paisaje conocido. El cuento de Alicia, el conejo blanco, la oruga, la reina. Pero pronto te das cuenta de que no se trata de un cuento para niños. Entre líneas, habla de una generación que experimentaba con la mente, que buscaba escape, respuestas, visiones diferentes.
Las imágenes de pasteles que te hacen crecer y pociones que te encogen se convirtieron en metáforas de sustancias que las autoridades miraban con pánico. White Rabbit parecía confirmar todos los miedos de los padres de la época de manera poética. La canción fue vigilada de cerca por censores y emisoras, pero como nunca nombraba directamente nada prohibido, logró colarse en muchas programaciones. La literatura infantil, paradójicamente, protegía su mensaje. Para algunos, era liberación, para otros, una alarma. Y sin duda, es uno de esos capítulos de la música que son difíciles de olvidar. 6. I Feel Like I'm Fixin' to Die, Rag the Country Joe and the Fish. 1, 2, 3, what are we fighting for? Don't ask me, I don't give a damn. Esta es una de esas canciones que, si solo escuchas la melodía, parece una broma. Ritmo alegre, casi de canción infantil, estribillo pegadizo. Pero cuando prestas atención a la letra, el golpe llega directo. I Feel Like I'm Fixin' to the Rag habla de la guerra con una ironía feroz. Invita a los jóvenes a alistarse casi como si aquello fuera una fiesta, mientras señala, con nombre y apellido, a políticos, generales y empresarios que se benefician del conflicto. La risa se mezcla con el enojo, y eso la hace aún más incómoda. En una época de listas de caídos y funerales discretos, este tema parecía casi un sacrilegio. Algunos lo vieron como falta de respeto hacia los soldados, y otros como una defensa desesperada de sus vidas, una forma de decir que no eran piezas desechables en un juego ajeno. Seguro recuerdas cómo la canción se volvió mítica cuando Country Joe la cantó ante una multitud enorme en Woodstock. Antes de empezar, animó al público a gritar un insulto directo a la guerra, algo que todavía hoy se recuerda como uno de los momentos más provocadores de la historia de la música. 5. Street Fighting Man de The Rolling Stones. The Rolling Stones se vuelven a hacer presente en este video, y es que los ingleses eran todo menos tipos tranquilos. En este caso, nos regalaban Street Fighting Man, un tema tan sucio que suena como si hubieran grabado la calle misma. Guitarras crudas, ritmo seco, una voz que habla de disturbios, de jóvenes en las avenidas, de un clima en el que la protesta puede volverse enfrentamiento en cuestión de minutos. La letra habla desde la posición de alguien que se siente atrapado, un muchacho de ciudad rica que, sin embargo, siente el llamado de la calle. Esa mezcla de privilegio y culpa, de deseo de cambiar las cosas y sensación de impotencia, era más común de lo que muchos admitían. En el momento, algunas emisoras decidieron no poner Street Fighting Man cuando la situación en las calles se volvió demasiado tensa. Temían que funcionara como gasolina para un fuego que ya costaba controlar. La canción no era solo un discurso barato, más bien era un retrato que muestra el ruido de las sirenas, los pasos apresurados, la rabia contenida. Si la vuelves a oír hoy, quizá te lleve de regreso a esas noches en que mirabas la televisión pensando que el mundo se estaba desarmando delante de tus ojos, mientras tu propia vida seguía a duras penas intentando ser normal. 4. Sympathy for the Devil de The Rolling Stones. Y por supuesto, no íbamos a soltar a los Stones sin hablar de Sympathy for the Devil, una de sus canciones más polémicas, esa que empieza con unas percusiones casi festivas, coros, un ambiente de fiesta rara, pero que, cuando entra la voz, se presenta como el diablo mismo, y la celebración se vuelve inquietante. La letra recorre la historia humana como si fuera un catálogo de horrores. Guerras, asesinatos, traiciones políticas y el diablo, con elegancia, dice haber estado presente en cada uno de esos momentos. La idea escandalizó a muchos, no solo porque se hablara del diablo, sino porque sugería que el mal está siempre del lado del poder y de la ambición.
En su tiempo, hubo quien acusó a los Stones de coquetear con lo satánico. Algunas iglesias protestaron, algunos padres prohibieron el disco en casa. Pero la canción, lejos de glorificar al demonio, parecía lanzar una pregunta más incómoda. ¿Quién le abre la puerta realmente al diablo? Aunque no lo creas, al principio era una especie de balada lenta. Fue en el estudio cuando, probando ritmos africanos y coros, la transformaron en esa mezcla hipnótica que todos recordamos. Sympathy for the Devil fue polémica porque rompió con la idea de que el mal es solo un monstruo de cuento. Lo puso en salones elegantes, en trajes bien planchados, en decisiones tomadas a puerta cerrada. Y eso, en el mundo de la música, fue algo revolucionario. 3. Revolution de The Beatles. A mediados de los 60, The Beatles dejaron de ser aquellos muchachos románticos de cabello prolijo para convertirse en verdaderos genios creativos. Y esa creatividad terminó siendo polémica en muchos aspectos. Cuando los 4 de Liverpool sacaron Revolution, muchos esperaban que se sumaran sin dudas al movimiento de cambio. Sin embargo, la canción hizo algo distinto. Se detuvo a preguntar qué tipo de revolución se quería. La guitarra distorsionada y la voz de John Lennon parecían listas para la batalla, aunque recitaba una letra bastante prudente. Decía que sí, que el cambio era necesario, pero que no contaran con él si lo que se buscaba era solo destrucción y odio. En una época de lemas encendidos, esa postura intermedia molestó a varios. No todo el mundo estaba listo para quemarlo todo sin saber qué construir después. Solo los verdaderos fans saben este dato. Existe una versión más lenta y otra rápida, agresiva, que fue la más conocida. Esa dualidad refleja bien el conflicto interno de Lennon respecto a la idea de revolución. Revolution fue controvertida porque recordaba que pensar también es un acto político, que no basta con gritar sí o no, sino que hay que preguntarse para qué y cómo. 2. Say It Loud and Black and I'm Proud de James Brown. En medio de tantos gritos y consignas, hubo un hombre que marcó un antes y un después, en una época en la que el color de piel importaba más de lo que debería. James Brown tomó el micrófono y convirtió esa frase en una bandera musical. Soy negro y estoy orgulloso de ello. La canción era un golpe en la mesa, hablaba de salarios bajos, de desprecio, de siglos de humillación. Y, al mismo tiempo, levantaba la cabeza y decía que ya era suficiente, que era hora de sentirse valioso sin pedir disculpas. En los barrios negros, se convirtió en himno inmediato. Niños y adultos repetían el estribillo, como si por fin alguien hubiera encontrado las palabras adecuadas. Algunos pocos la veían como una llamada a la confrontación directa, pero el mensaje ya había calado hondo, e incluso lo sigue siendo hoy en día. James Brown quiso que las nuevas generaciones crecieran escuchando su propia voz diciendo que estaban orgullosas de ser quienes eran. Say It Loud, I'm Black and I'm Proud no hablaba de guerra lejana, sino de una guerra silenciosa en las calles, en las escuelas, en las oficinas, la batalla por la dignidad. 1. Fortunate Son de Creedence Clearwater Revival. Cerramos fuerte con una banda que, si bien duró poco, supo poner el mundo de cabeza en su momento. Creedence Clearwater Revival nos regaló Fortunate Son, un tema que entra como un disparo de guitarra y batería. No hay introducción suave ni rodeos. La voz de John Fogerty suena molesta desde el primer segundo, casi escupiendo cada palabra. La letra habla de esos hijos afortunados que nunca pisan el campo de batalla, jóvenes con apellidos importantes, rodeados de privilegios, que se las arreglan para esquivar el uniforme y el fusil.
Mientras tanto, los muchachos de familias humildes reciben la carta de alistamiento sin poder decir que no. Fortuna Tesón no critica solo la guerra, sino la desigualdad. Señala el doble discurso de quienes hablan de patriotismo desde un sillón cómodo, mientras otros pagan el precio con su propia vida. Eso, en un momento de alta tensión, fue dinamita pura, que no dejó a nadie indiferente. En medio de aquellos tiempos turbulentos quedaba la certeza amarga que la canción se atrevió a poner en voz alta. No todos cargaban con el mismo peso de la bandera. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.